Ассаламу Ӏалайкум. Короче, хӀокху видео тӀехь аса цхьа сиха цхьа ши момент объяснить йо, Дала мукъалахь. Дахьара Мориарти, короче, Морриконе юкъа волуш. Аш аьллера со цхьа любой оцу теман юкъа воцуш хилахь, короче, хаьттина. Иштта хӀокху юкъа воцуш ву со, голам чу кхоссалуш ву со, цу чохь шадерг, короче, полностью активный читий долуш ву со. Новый airdrop ю иза, Мориарти олуш волу накъост. ХӀара интернет чохь полный эксперт ву, короче, цо за короткий срок уже токенна цо биржа чу ваккхар, цо инзаре мах хир бу, цо, ну, иза и ю, цо хайп ю, цо любой хӀума дийр ду, цо интернет чохь ши дан дийш мел дерг. ТӀаккха чӀогӀа суна перспективный хеташ проект, ссылка ю шуна описание чохь, короче, хӀара бот ду, кху чохь ю и задание, шен реферальный программа кху чохь, нах пригласить бан, короче, ло цо, кху чохь задание ю цуьнан, нарезка примерно, цхьаьна видео кхуш, TikTok, YouTube чохь, кху, вай чу, дазин ду кху чохь шадерг. Активный чит доккху ша проект яц, развивать еш, гӀо дан дезаш доккху оцу накъостана. ГӀо чӀогӀа мел до оцу токенаш ло. Сиха йолуш ю хӀара, канун вариант яц. ХӀинца бен юкъа яла яц, кху баттахь начале, короче. ХӀинца кху баттахь уже листинг хуьлуш ю цуьнан. Сразу, короче, залетать дан дезаш хеташ ву со хӀара проект. Ас со вон кху